Twb yuav sawv los suav ces neb pom sawv qab ntawm no kuv yawm txiv ces kuv li pom thab qoj qoj na, thab qoj qoj. Kuv tias tsis qoj qoj na. Tub lug ua luag daj los neeg ces yus nyob tom no tsis cuab hab li, muaj mob muaj nkeeg. Lawv hais tas nws tsis mus no cas. Niam txiv tseem, niam txiv nyob, nyob yus nyob taug los taug tsis taug los, txiv puj yawg ho sau yus tej tub tej nyuj pab tu. Peb leej twg yuav txhais tau cov niam tub thiab ob tug me nyuam no, kwv tij sawv daws na, nej ho ua siab ntev zoo, nej txhob tham tham pem na, nej ua tib zoo mloog na, peb qhov no yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws, sawv daws thiaj li hnov na. Yuav ruaj yuav ntseg ces yog qhov no cov niam tub no txom txom nyem, sawv daws ho tseem twg ntsis na yom, peb ho txhob ntshai ntshai thiab. Peb ho los mloog qhov no yog ib qho tseem ceeb kawg na. Kuv xib ces tsuas yog kuv lam tsoom tsoom pem roob ntag na, qhov twg los yog kom kom neb xwb, neb ho nug rau saib yog li cas lauj, kuv ces kuv hais npaum no xwb lauj. Qhov no yuav kom tias nej sau mus rau nws nyob qhov no tsis muaj, nws muaj mas muaj tsev, nws muaj mus tsis ti yuav, nws yuav nyob ob peb feem ua peb feem saib nyob tso twg tsis kev nws txom nyem tsis kev nws Qhov no ces qhov faib ze thiab saum txwj laug Muas Phauj txiv qab no yog, qhov no ces txawm ua li cas los lawv txawm yuav tus nyam tab sis mas qhov no tsum yuav los rau saum tus niam tsev no niam lawv ib kev ua ntej. Kuv tus niam no ib kev ntej seb tuav lawv tij kuam txiv lawv nyam lawv ib si, qhov no twb tau paub tias lawv nyam li cas tab sis los ib kev saum tus niam saib nws li cas, ib kev qhov li tas lub no ces muaj li cas peb mam li saib saum kuam txiv ob tug puas nyob ua li cas qhov no peb mam li sib npaj qhov no ne. Zoo tas los tam no twb muab yog koj tas kev txiaj kev ntshis koj nug muab yawm txiv. Kuv hais li no yom, kuv neej nyob, nej kwv tij xav txoj zoo, tsis xav txoj phem, yuav txoj hmoo tsis zoo. Yog no tus me tub no tau tso kwv tso tij, tau tso txij tso nkawm, tso tub tso kwv tseg. Tej yuav tsum yeej zoo, nws los nws ib tug poj niam xwb, ntshe yuav tias tsis zoo li tus txiv nyob lawm na, yuav txom nyem zog. Ces li hais tias nws puas nyob ib zaug, li kuv lub rooj no los rau ntawm no, muaj yawm txiv ze, muaj tias txwj laug, muam phauj, txiv dab laug, niam muaj niam tsav, txiv muaj txiv kwv txiv tij, txiv neb txiv neeg txiv qeej txiv npua tuaj nta lawm lub nqees no. Hais no rau muab tus lawj lwj xaiv nej cov tub saum cuab, yog ib tug sij hais nyias muaj nyias vaj nyias tsev no mas. Tab sis mas hais tias tsis muaj tus txiv ces ntshe lub neej yeej txom nyem hov them. Hais no twb tsis hum tej me tub me nyuam, tab sis mas tias hais tsis hais los muaj. Tus txiv tuag tus txiv tsis rov na, tus kwv no tuag tsis rov lawm. Ces kuv hais no mas nej cov ua tij ua kwv, ces saib, yuav tsis hais yuav kom hais kom kawg kawg tsis hais mog, yuav tsum hais rau saum lub rooj no sawv daws hnov. Lub vaj lub tsev ces cov me niam tub no los hais tias saib uas tus me nyab no hais los saib, tus me ib lo lus kho vaj nws, nws hais tias txiv txawm poob li los saib tub lub vaj lub tsev lub lus txhua tej tub me nyuam ces peb lam dib lam dai, peb tus nyab na. Ho hais tias nej ho sau no thiaj tus nyab twb tsis kam mus twb yog muaj. Qhov ib ua no, qhov ob tus nyab hais tias lam nyob lub vaj lub tsev los sis kuv hais no, nej feem tau saib xyuas, muaj mob muaj nkeeg saib xyuas, nquag, tshaib nqhi, tsis muaj txiv no lam pub rau noj rau haus. Nej nyam nyob tias nws ib lo lus muaj mob muaj nkeeg muaj feem saib xyuas. Nej nyam nyob ib lo lus rau saum lub rooj sam no, kuv yawm txiv ces kuv tsis hais, nej tsis muaj kwv muaj tij, kuv twb tsis muaj ib tug nyam ib lo li no los sis kev neeg tsis nyob nram ntej kev cai nram qab. Kuv txawm tsis hais twb muaj neeg muaj tsa muaj kwv muaj tij hais txog kuv yawm txiv ces os, nyob tus lawj twb xaiv los tej me tub xav cuab lawm. Kuv ua tij kuv hais no rau koj ua txiv yem thiab ua txwj laug thiab ua muam phauj rau txiv dab laug. Kuv ua tij yem kuv yuav txais tau nws ho yuav lam nyob ntawm lub tsev no, kuv yuav tsom kwm nws es muaj mob muaj nkeeg los kuv yuav saib xyuas, yuav coj mus nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj kho, ces nws ho, ces nws ho los raws kuv los puab kuv los kuv yeej txais tos tag nrho yog kuv neeg, yog kuv niam ntxawm kuv taw, ces ho niam ntxawm ho, ces ho yuav mus nrog niam, niam pog txiv yawg nyob los nyob txij ntawm nws xwb ces ho hais li cas los ntawm kuv ces kuv yeej zoo siab tag nrho, kuv lees tag nrho ces kuv yuav tsom kwm saib xyuas zoo nkaus li kuv me tub me nyuam kuv niam ntxawm, kuv taw kuv yeej yuav saib xyuas tsom kwm no na. Hais no ces rau nej paub uas txiv yem thiab txwj laug thiab uas muam phauj rau txiv dab laug na. Hais kiag xwb mas nyaj. Koj hais ntawm no. Kuv hais no sawv daws, tuag tsis tuag twb tuag ces lub tsev no, lub tsev no los nyob tsis tshua ces cia kuv rov qab nrog kuv niam tus txiv tus nyob. Hais nej ua txiv tij ua txiv ua ntxawm tij ua hlob tej, hais nej los paub no ces kuv, yog nws tsis ua cas ces nyob no nws twb mus ces txawm kuv nyob los kuv yog tus poj niam ces kuv puv tsis tau, txawm yus nyob los ces tsuas yog ob tug me nyuam txom nyem ces cia kuv rov qab mus nrog kuv niam kuv txiv tus. Yog tsis tshuav niam txiv tus mas tsis pom qab hais cas tab sis tshuav niam txiv tus ces hais nej kuv thiaj kuv rov qab mus nrog niam txiv tus. Ua no koj na, nyob mog, ua li koj hais mog, nej kwv tij xav txaus zoo txaus txaus phem, yim no, lub sij hawm lub vaj lub tsev, txiv poob lawm ces tshuav nej cov me niam tub xwb. Tam sim no ces ntshe kwv tij tuaj tus tuav nws nyob ntag, thaum ib ob hnub ces nyias no nyias koob nyias mus nyias lawm mog. Ntshe yuav tsis tau lus nyob tias koj hais ib los no koj nyab hais zoo siab tias, ua li koj hais nyob li uas tias tsis tshuav koj niam koj txiv ces tsis pom qab hais, tshuav niam txiv tseem nyob ntawd nres nroos tseem ua nej niam nej txiv. Yog hais tias dhau qhov no mus, muab tias nej tub xis tas, No ces koj mus los nws ua niam ua txiv nws pheej sau xwb, nws tsis sau kuv yawm txiv es kuv pom xeeb tuaj. Ib hnub qab tsis sau rau ces kuv yuav cem, rau hais kuv yuav hais. Kuv hais no koj, koj hais koj mas kuv yuav koj lo lus ko nyab mas. Hais ko na, hais no koj Vaj Txiv, nyob phem los yog yus tub yus nyab, yus tsis xav kheev ua li tab sis mas ib sij huam ib ntshai muag, txawm ua tau ua li lawm, tej tub muab tej nyab tso tsev los tshuav tej me xeeb ntxwv yog yau xom nyem, tsis tshuav neb ces tsis tau kev khuam vam na. Tshuav neb nyab hais li hov no ces kuv hais no koj, koj niam neb los ntawm no, Vaj niam neb los ntawm no, koj niam los ntawm no, neb yog ua niam ua txiv mas neb pheej sau tuaj zov ua si ua me tub ntag, mas neb ua niam ua txiv neb pheej sau tus nyab no thiab, sau ob tug me nyuam no coj mus los nyob rau mus hlub, nyob tias yawm txwj laus, muam phauj txiv dab laug nyob ntawm no nrog hauv mas tuaj no yog tias neb saib neb ua niam ua txiv neb hais tias neb tias tsis sau los neb xav pob nub sau neb hais pob nub sam no na. Nws muaj dej muaj cawb muaj nyiaj txiag, xya tawb kuv tuaj ib txog cov koj txais mus ces koj lub taub, ntawd koj txais mus ces koj lub taub yuav tuaj. Kuv hais no rau qhov sam thiaj tub tsom tsum, hais rau tiam txiv yes, hais rau txiv dab laug, hais rau muam phauj, kab xwm hais rau tswj qab, sawv daws, txiv kiag sawv daws. Tam no ces kuv tus tub tuag tau, kuv tus tub tuag lawm, los tshuav kuv tej nyab tej tub xeeb ntxwv. Kuv ua niam ua txiv ua pog ua yawg, kuv yuav sau mus nrog kuv nyob, kuv saib kuv xyuas, kuv yuav deev los rau muaj mob muaj nkeeg los kuv nrhiav nqi nrhiav txhua qho. Tias tshaib nqhis los kuv yuav nrhiav rau noj. Kuv tsis kheev txom nyem, kuv hais rau sawv daws paub, tom qab yog kuv tsis hlub, yuav hais mas yawm txiv hais rau kuv, kuv tsis tu siab, kuv pom xeeb tawm zog mus, sau mus nrog kuv nyob ces kuv yuav hlub xwb. Kuv hais rau sawv daws paub lawm. No ces kuv hais koj niam txiv na, koj hais li los nyab hais li no kuv tus nyab lo lus, ces kawm tus txwm sau los pem saum tus nyab na, tus nyab hais li raws neb niam txiv neb kawm sau na, koj ua neb ua niam txiv neb ua zoo heev mog, neb ua ko ces zoo siab na. Tab sis mas kuv hais no, tshuav txwj laug ne, tshuav muam phauj txiv dab sawv daws, ces kuv hais no, txwj laug hais ib lo lus kom khov ntsis kom xeeb tias ntshai no li lub tsum no txwj laug li los tuav, txwj laug hais ib lo khov kho, ib hnub qab tias ho tsis raws li uas nws ua niam ua txiv hais mas txiv yam mas muab koj txwj laug lub nrab nkaus, muaj neeg muaj tsa nyob ntawm no, muaj muam phauj txiv dab ntawm no hnov. Nej hais ib los rau ua cas ua cas. Nyab hais, txwj laug kuv hnov ntsoov ua hnub qab tsis hlub los ntshe tsis hais cas los ntshe kuv yuav. Ces no yog txiv yawg thiab muam phauj txiv dab laug, txiv deb txiv teej tswj kab na yog, thiab tub Ntuam Cuab na, tias kuv txwj laug kuv nyob ntawm no tuaj ces yog kuv tuaj ntshe kuv ntshe hais tias cov nyab thiab cov plaub niam txiv tias twb no, cov nyab ces tuag los cov tus tub tuag lawm, cov tus me nyuam tseem yau tseem txom nyem. Cov tus nyab xwb ces yuav tseem txom nyem, yuav rov qab mus nyob ntev. Kuv tau mus kuv tau mus kuv ntawm tsuas no ntawm kuv muag. Tej niam txiv sau tus sau tus tiag, tau kuv tus niam no ces kuv tau ntawm tau kuv ntawm tsuas kuv nkaus kuv niam no tuaj nrov qab los, kuv txhua txuj kev ces kuv ua neej ua num, dhau tias tsis tau tsis tau lus txiam hais tau no mog, txawj lub lus hais yog tsis raws ne, kuv ua tij, kuv ua neej ua num kuv yuav hais no mog. Ces hais li no rau dab laug thiab xov txiv mog, tam no kuj tsis